martang yang mahita asiniro hamadihamu do dame nasian de bapa mata do nasianan na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amen. Oras madihita saluhuna hata ni di bata dihita di mana tersurat di Roma biduedu ayat onom satu ayat sabusada songonoma apa di bata. Ai hamatea do harohau nidagi alai hangunduan jala hadamia do anggo harapaniton. Hamusur dopak debatado harohau nidagi dan olo unduki dipati debata. Aidang terpahesa, aidang terhalomohod debata akka parrohadagi alayang gohamu dang be di bagasa daging di bagasa todido molo tung tutu todin di bata marenganan di bagasa kamu alay molo soto di Kristus di jolma dang Kristus na punah ibana ay molo Kristus di bagasa kamu manguru do todi ala ni hati orat nang pemate pamatang ala ni dosa. Alay molo maringanan di bagasa kamu to dini na manungguli Jesus na namate sabdok pangulun ni ibana ng manungguli Kristus Jesus. Ima ng pamatang muna namate hinorohon ni to dina na mangingani kamu. Ido saha. Donga saha porsyaw di bagasan Jesus Kristus adong dosada tradisi nama say menarik di halak di sada suku na adong di Afrika. Ima patuduhon halak na dewasa na ikun asabuy dewasa asabuy mangulu asabuy manguli jolo ikun dibulus do sada ima tradisi ikon mangalewati ahulog dibuan tutombak ani adong do sahalang doli-doli dibuan ma ibadah tutombak jala gurang guna gagal ay jam 12 malam ini ibana di doklau tutombak pani saat tu baginay. Apakah sudah berani? Alay gurang guna gagal. Olah satu ngajum do bemane to baki marekati maramangui lari ala di uluma. Tor gagal do rupani. Bapak nama dambut bio manguli nama rupani. Alay dong masada dudi-dudi. Lama mana ibu mamana tutopak. Alay nai paling hebat rupani. Tonga-tonga nito baki ibana say humahitir do ibana alay terus manorus martangiang terus manorus ibana Persia tonga-tonga ni ulumani dia bertahan alay bertahan memana sahat tu tiur niari sahat tunaro mata niari manodangi ibana ape tarsonggok may ibana nung pure di ide ibana jarak 2 meter ape adong di bereng ibana ape bapak dungi tangis ibana di mana tu bapak ni dia satu malam ini merasa takut dalam kegelapan itu alai Roma bapak nemado anakku hasian semenjak kamu datang ke sini tadi malam jam 12 itu Bapak dari belakang. Kamu tidak tahu. Bapak terus mengawasimu supaya binatang buas dan binatang-binatang yang mau mengganggumu. Bapak hanguskan ninna marubani. Bapak tembak siapa yang mau mengganggu ninna marubani. Baru sadar ibarat ternyata tidak dibiarkan di bagasak kahulu ini. Ternyata ada yang mengawasi, ada yang melindungi,
Alanido nama saya menarik di bagasan turputo. Dia menakengani akan aporsyai di bagasan i manakengani di bata mangalio to di hanguluan. Dewata na melindungi dewata na madongani. Odo salah satu na luar biasa na taida di bagasan turputon. Ala di bagasan turputon taida do nakengto kana porsyai. Dido nakalingani dileo do todi nama dongani hita nama pergoyo kita asa masai tabulu didok si Paulus tuhuria Rom. Didok ibadah kenani bagaimana kita menjadi hidup orang yang di dalam Roh Kudus. Unang manian di bagasan daging. Alani di urai si Paulus do di bagasan dua nakaingani bison karakter ni jolmai hidup menurut daging dan hidup menurut roh. Mangulu di bagasa kahulumu do mangulu di bagasa katiuro do di bagasa ton. Hidup menurut daging ima kengani berarti mengingini, menyenangi, memperhatikan, memuaskan keinginan tabiat manusia ke tabiat kedagingan. Lapatan na di si ima naginukan ni ima ngulu daging akar roha-roha daging. Bahwa hidupnya masih dipenuhi oleh roh-roh kedagingan. Boy dope dikuasai ima aka hisap, aka parrohaon. Mangulu kede ibadah di bagasan ima aka permainon, perjujion, permabuhon, amarah do akana asing neru pane aka termasuk kesenangan-kesenangan di portillo. Idope moluna. Alay molo dido na keng mangulu di bagasan tondi. Lapatan na mangulu hanya taat kepada kuasa Roh Kudus. Tunduk hanya kepada kuasa Roh Kudus. Ido benedok na kengani nunga holet tuho tondi humatre ulet tuho nunga hu pasahat tondi tuho. Ado lapatan ni. Namar lapatan di kita sudah hidup di dalam Roh Tuhan. Nunga todini di bata namangu dang be daging be alai nunga di bagasan tod. Alani do dia makadonga saha porsyon didok si Paulus ma asa tahamulatehon. Naong takas di bata mangaluk kanguluan dihi taganuk marsada-sada dangalani gugut tay dangalani kehliat tay dangalani hebat tay alai kedohonot tado diemei ay marhite hamatian ni Tuhan Yesus Kristus nama ngalehot kita nama nalugot akka hisap-hisap ni adagingon portillo. Alani do dia makadonga saha porsyaon hagiuk ni daging na taida di bagasan turputon asa unang tusi orientasi. Alai akahala na pinarhamaul ni di bata somon na nido ni si Paulus to dini di bata takas do mga detuhita ima hanguluan na manotong odo na tauji di bagasan turputon ka amang do tabina. Alin na parjulu sahali di doktuhita dia me nunga dilioktuhita dimetraikan. Roh Kudus adalah materai orang-orang percaya. Namar lapatan ido nama ngalituhita gak bisa ada jaminan mananda. Nunga diliot debataton dituhita dimateraikan dijanjikan bahwa kehadiran Roh Kudus dalam hidup orang percaya membuktikan telah dia menjadi anak Allah. Di ido mabek kita berani bersaksi marpani dangion. Gabi songon anak ni di mata merhite-hite to di ido boy kita membedakan
Hidup bena di ayat 5 10 nomi sa sitonga morota jahamuse ditorus diurut di rob dua dua tabu hiad be lagi tidak kesaksian nih nah posisi Paulus sendiri bersaksi seperti dia mengetahui bahwa dia dikuasai roh ibadah ini sebab kamu tidak menerima roh perbudakan yang membuat kamu menjadi takut. Tetapi kamu telah menerima roh yang menjadikan kamu anak Allah. Oleh karena itu kita harus berseru, ya Allah, ya Bapa. Roh itu bersaksi bersama-sama dengan roh kita bahwa kita adalah anak-anak Allah. Ini si Paulus. Lapatan na sebuah kepastian di jaminan di kita, ima songon anak ni dewata. Todi ido, babe kita. Pui, berbeda akan hatiwi. Karena pekerjaan Roh Kudus kita dimeteraikan, maka kita dapat membedakan yang hancur na jelek na roa do akan dia akan roa akan dinggan. Ala dia karena roh itu tidak ngalani malotek kamandota. Ala itu do itu idui bila kita asa bangun di hati urun nasib dewata. Jala ido benar kengen ido kon gabe to di ido mangaleto kamu ima apulapu do gogo menjadi penghibur dan penasihat hidup. Nomor 8 kehadiran Roh Kudus bagi orang percaya, kehadiran marhiton di dilutuhi tahagugu un pangapulion. Tanpa Roh Kudus hubungan kita dengan Allah tidak bisa mungkin terjadi. Tanpa Roh Kudus bahwa kita akan putus, oleh Roh Kudus menjadi jembatan bagi kita untuk menghampiri Yesus Kristus dan Bapa. Amai, Roh Kudus satu-satunya cara kita sebagai alat komunikasi kita dalam perjalanan hidup kita menanda di mata. Hidup benedok gabi pangap. Agugu todi ido nama nuarau. Hidup benedok Tuhan Yesus sidang di Yohanes 10 ayat 10 nomi. Hidup ibana leono kumatod di Tuhamu, marhiton di rupiamu, asa di tedahamu amamu. Luar biasa. Itu kita salah satu. Todi Roh Kudus, asa taboto, gabi dalata, mana ulau di dewata. Alani gak bisa ada kunci kebahagiaan bagi orang-orang percaya adalah Roh Kudus ada bagi kita. Alani ma idok nakangani debatan na mga liyo tod di hanguluan. Iliyo matod di hanguluan itu hita asa mangulu hita asap di bagasa tod di ima mabuno akka pangalaho akkana jahati mapersilak kon akka hisap-hisap di dagita. Idok ben na molota jahadi Galatia bidu 5 ayat 20 akka perbuini tod perbuini to di ido gabi sada senjata di kita. Molo tadok rupani perbuini to di bagasat to di bata di hokok duhita di bagasat tangan na dang tarhahua manang isebe hita alania ala adong Tuhan marhite to di ina manuturi dohot na ngajari. Amin. Mauliate baliho ali Tuhan de mata marhiti hatam.